tikulandireni nonse pano pa tiyankhuleni Ambuye lero lachiwiri Mulungu wa 28 munyengo ya pachaka. Timva mawu oyamba amene akuchokera mkalata ya Paulo oyera kwa Agalatia mutu wa 5 ndime 1 kulekera 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Coletta Banda achipani cha Sisters of Charity of Ottawa, wophunzira pa Catholic University of Malawi mu Archdiocese ya Blantyre. Komanso uthenga wabwino umene ukuchokera mu uthenga monga adalembera Luka woyera, Luka mutu wa 11 ndime 37 kulekera 41. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Luke Anatole Welemu achipani cha Comboni Missionaries kuchokera ku Lilangwe Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Agalatia mutu 5 kuyambira ndime yoyamba mpaka 6. Abale, Khristu adatimasula kuti tikhale mfulu ndithu. Muzichilimikira tsono, osalola kumangidwanso m'goli la ukapolo. Ndiye mvetsani. Ine Paulo ndikukuwuzani kuti mukalola kukuwumbalani, Khristu simupindula nayenso konse ayi. Ndikufuna kubwerezanso kuwuza aliyense owumbalidwa kuti ayenera kutsata malamulo onse a Mose. Inu amene mukuyesa kusanduka olungama pakutsata malamulowo, mudadzipatula nokha kusiya Khristu. Pamenepo mudalekana ndi madalitso aulere a Mulungu. Koma kunena za ife, chifukwa chakulandira Mzimu Woyera ndiponso pakukhulupirira, tikuyembekeza kuti Mulungu adzationa kuti ndife olungama pamaso pake. Pakuti pamene tili mwa Khristu Yesu, kuwumbalidwa kapena kusawumbalidwa kulibe kanthu. Chachikulu nchakuti munthu akhale ndi chikhulupiriro chogwira ntchito mwachikondi. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Luka mutu wa 11 ndime ya 37 kulekera 41. Pa nthawi yomweyo Yesu adatsiriza kulankhula, wina wa m'gulu la Afarisi adamuyitana kuti akadye naye. Tsono Yesu adalowa m'nyumba nakakhala podyera. Mfarisiyo adadabwa poona kuti Yesu wayamba kudya osatsata mwambo wawo wa kasambidwe kam'manja. Koma Ambuye adamuwuza kuti, inu Afarisi mumatsuka kunja kwa chikho ndi m'mbale, koma mkati ndinu odzaza ndi zonyenga ndi zankhanza. Ndinu anthu opusa. Kodi Mulungu amene adapanga zakunja si yemweyonso adapanganso zam'kati? Popereka zachifundo kwa amphawi muzipereka zimene zili mkati, ndiye pamenepo zanu zonse zidzakhala zoyera. Umenewu ndi uthenga wa Ambuye. Lero tikumva kuti Ambuye Yesu akupita nakalowa m'nyumba ya Mfarisi. Mfarisi monga tikudziwira ndi uja amadzitenga kuti zake zidayera, amene amadzitenga kuti chipulumutso adachipeza kale, ndipo kwake kunali kuweruza anthu ena amene amaona ngati ochimwa kwambiri.
koma Ambuye Yesu anawugwiritsa ntchito mpata umenewu kuti amuuze Mfarisi ameneyu kuti amasemphana ndi chinthu chofunikira kwambiri pa moyo wake. Pamene wamuyitana m'nyumba, Ambuye Yesu akuyamba kudya asanasambe m'manja. Ndekuti Afarisi amazitenga ngati kuti akasamba m'manja ndekuti ayeretsedwa. Ndiye amene samadya osasamba m'manja ndi munthu odetsedwa. Ndiye poyamba akuwadzudzula Ambuye Yesu, koma Ambuye Yesu akuti yayi, inu Afarisi mumatsuka kunja kwa chikho ndi mbale, koma mkati ndinu odzaza ndi zonyenga ndi zankhanza. Mawu amenewa Ambuye Yesu amafuna amukumbutse Mfarisi kuti nthawi zambiri amakhala akutaya nthawi ndi zinthu zopanda pake, amataya nthawi ndi zinthu zosapindulitsa. Chimodzimodzinso Afarisi amasiku ano amene timakhala ndi makangano pa zinthu zimene Ambuye Yesu alibe nazo ntchito kwenikweni. Timakhala tikukangana, kumatsutsana, ena kumadzitenga ngati achipembedzo choona kuposa ena pa zinthu zopanda pake. Tiyeni mwachitsanzo titenge masiku opemphera. Ambuye Yesu amene adzatipulumutse adanena kuti mupemphere nthawi zonse kuti mungayesedwe ndi woyipayo. Ndiye kuti kaya tipemphera lolemba, nkhani ndiye kuti mtima wathu ukhale otsukika kuti Satana asapeze mpata oyikira mazira m'mitima mwathu. Kaya tipemphera lachitatu, kaya ndi lachinayi, nthawi yonse tikhale anthu opemphera, chifukwa pali chiopsezo chongosankha tsiku limodzi lopemphera titha kumaoneka oyera tsiku lokhalo, koma masiku enawa kumachita zinthu zosalungama, kumachita zinthu zosamkomera Mulungu. Nanga mwachitsanzo amene amapemphera tsiku la Mulungu on Sundays, akapemphera tsiku la Mulungu lolemba amachita chani? Ambuye Yesu sanalonjeze kuti adzabwera Sunday. Ambuye Yesu sanalonjeze kuti adzabwera Saturday. Adzabwera ngati mbala, kusonyeza kuti tsiku lokhazikika lopemphera ngati dakhazikisa m'mipingo mwathu, Yesu likhale limenelo, koma masiku enanso ndi bwino madzikonzekeretsa kuti Ambuye Yesu adzapeze ifeyo tili olungama. Ndiye kaya timapemphera Sunday, kaya timapemphera Saturday, sinkhani yakuti tinyoze ena amene amapemphera lachisanu. Iyayi sitikudziwa kuti kodi nawonso akamapemphera amalumikizana bwanji ndi Mulungu wawo. Zilibe ntchito kupemphera tsiku lokhazikika kapena tsiku limene onse amapemphera. Za ntchito ndi zakuti tizipemphera muchoonadi, chifukwa chimakhala ngati chionetsero chabe. Tikangopita la Mulungu lija ukapemphera, tikangopita Saturday lija ukapemphera, tikangopita lachisanu lija ukapemphera ngati chionetsero, takwaniritsa inde lamulo. Koma mu mtima mwathu kodi tatsuka monga Ambuye Yesu akuti tisamangotsuka kunja kwa mbale, komanso tizitsuka mkati mwa mitima yathu? Aliponso ena makamaka Afarisinso anthawi zino amafuna tizikangana pa zinthu zosapindulitsa. Kuti tikapulumuke tizidye chakuti, tisamadye chakuti. Zimenezo sikuti nzopindulitsa kwenikweni. Ambuye Yesu adanenanso pa izi kuti cholowa mkati mwa munthu sichimayipisa munthu, koma chotuluka. Inde titha kusiya kudya nsomba, titha kusiya kudya nkhumba, koma tili anthu achigololo. Titha kusiya kudya zimene timati nzodetsedwa, kati tidawerenga mabuku anji, kati ndi mavesi anji, koma tili anthu akuba, tili amfiti nkumazunza anthu. Kodi zimenezo zingamkomere Ambuye? Ambuye Yesu chimene chingamkomere ndi chakuti pamene tichita zonsezi tisayiwale lamulo lachikondi, tisayiwale inde kulapa kutsuka mitima yathu, chifukwa pamapeto pa ndime ino ulendo utu ndoyenda ndi mtima, soyenda ndi thupi. Lidzafika tsiku lija limene thupi lidzalekana ndi mzimu kumapita kumwamba, ndipo mzimu wathu ukaweruzidwa pa zintchito zimene tagwira, makamaka pa zintchito zachikondi. Abale anga okondedwa mwa Ambuye, akutiuza Yesu Khristu kuti tsoka kwa iye amene maganizo ake, zochita zake zili pa maonekedwe. Timafuna kuti anthu atiyamikire pa zakunja, pa zimene timalankhula, koma pa chimene tili chenicheni mu mtima mwathu timakhala anthu omvetsa chisoni, timakhala anthu azintchito zonyasa, maganizo akupha, zigololo, nsanje, katangale. Ifeyo akhristu amene Mulungu atanena kuti mtima wathu kapena maganizo athu akhale ngati glasi aliyense aziona, sibwezi pano tikumalemekezananso, sibwezi pano patikumaopananso yayi, chifukwa titha kumadziwa komanso titha kumazindikira kuti anthu a mitimamu akunyamula uve wambiri, akunyamula zonyasa kwambiri.
si nkhani yakuti tioneke bwino, si nkhani yakuti anthu atiyamikire, ndi nkhani yakuti Ambuye Yesu atiyamikire chifukwa ndi amene amasuzumira mtima wathu, ali ndi tochi imene imaunika m'malo onse mu mtima mwathu ndipo palibe pamene tingabisale. Muje manenera Salimo 139 kuti Ambuye ndingathawire kuti, kandithawira kumapiri kumeneko mulipo, kandithawira pansi pa nyanja kumenekonso mmandigwira, mmandiwakha. Pamene pali mdima kwa inuyo ndikuwala. Tiyeni tisakhale anthu achiphamaso. Paja timanena kuti chikomekome chakuyu mkati muli nyerere. Kodi mu mtima wanu atawung'amba nkuyika poyera muoneka chani? Anthu awuyandikira kapena anthu authawa? Tiyeni abale anga okondeka mwa Ambuye tisakhale afarisi anthawi zonse, afarisi maprofessional Pharisees. Iyayi, tiyeni tikhale anthu oonetserana chikondi, chifukwa zinazi mipikisano inayi ndi yachabe singatipindulire. Kulimbana kwabwino ndi kupemphera, kulimbana kwabwino ndi kuchita zachikondi, kulimbana kwabwino ndi kusiya machimo. Ambuye adalitse mawu amenewa. Amen. To